hal, bahwasanya orang tersebut akan menjadi orang yang mengikuti hawa nafsunya dan juga akan menjadi orang yang perkaranya berantakan dan hancur semua. إننا بأنوار الذكر نقابل ما يجري في الحياة لنستقيم فلا يستزلنا شيء عن يمين ولا عن يسار. Dan sesungguhnya kita dengan cahaya zikir bahwa seseorang itu dia akan mendapatkan daripada hal-hal keistiqamahan lurus di dalam mengikuti jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak terpengaruh dengan ajakan dari kanan ataupun kiri, tidak terombang-ambing, tetapi dia tetap di jalan yang stabil. فمن أعظم فوائد الذكر أن يحول بين الإنسان وبين الوقوع في الزلل والخطأ. Dan di antara manfaat zikir bahwasanya seseorang itu dia akan terselamatkan daripada kebinasaan dan kehancuran, dan dia akan menemukan kecenderungan untuk menempuh jalan yang lurus. وكان سر العبادات بأنواعها من صلاة وصوم وزكاة وحج وغيرها من الطاعات سرها ومقصودها وجود الذكر لله في القلب واتصال القلب بمولاه. Dan disebutkan bahwasanya salah satu tujuan utama dan juga kunci daripada segala jenis ibadat, intisari dari semua jenis ibadat, baik itu puasa ataupun sembahyang ataupun juga daripada amal-amal ibadat lainnya, bahwasanya semuanya itu intisarinya adalah mengingat kepada Allah Ta'ala, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala wa aqimis salata li dzikri. Allah Ta'ala mengatakan bahwasanya dirikanlah salat untuk apa? Untuk zikir kepada Allah. Wa fil hadits sahih su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul musallina a'zamu ajra faqala aktsaruhum lillahi dzikra. Di dalam hadis yang sahih disebutkan, ditanya Nabi Muhammad, siapa gerangan orang ahli sembahyang, ahli salat yang paling tinggi kedudukannya di sisi Allah? Rasulullah menjawab, orang yang paling tinggi di antara ahli salat adalah orang yang paling banyak zikirnya kepada Allah. Qila fa ayyul mutasaddiqina a'zam ajra qala aktsaruhum lillahi dzikra. Ditanya lagi, siapa gerangan penderma yang pahalanya paling besar? Dijawab oleh Nabi Muhammad, penderma yang pahalanya paling besar, yang paling banyak zikirnya kepada Allah. Qila fa ayyus sha'imina a'zamu ajra qala aktsaruhum lillahi dzikra. Kemudian ditanya lagi, siapa gerangan ahli puasa yang pahalanya paling besar? Maka dijawab, yang paling banyak zikirnya kepada Allah. Qila fa ayyul mujahidina a'zam ajra qala aktsaruhum lillahi dzikra. Ditanya pula, siapa gerangan ahli jihad yang pahalanya paling besar? Nabi menjawab, yang pahalanya paling besar di antara mereka yang paling banyak zikirnya kepada Allah. Faqala Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar dhahaba adh-dhakiruna bi khairid dunya wal akhirah. Maka Sayyidina Abu Bakar berkata kepada Sayyidina Umar, sungguh orang ahli zikir telah meraih segala kebaikan yang ada di dunia dan akhirat, mereka rebut semuanya, mereka borong. Sami'ahu an-nabi faqala ajal dhahaba adh-dhakiruna bi khairid dunya wal akhirah. Nabi mendengar ucapan tersebut, Nabi mengatakan, betul, orang yang banyak berzikir telah memborong segala kebaikan dunia dan akhirat. Wa qad haddatsana an-nabi sallallahu alaihi wasallam an mutasaddiq fi bani Israil كان تصدق وقلبه ذاكر لله جل جلاله فانظر ما كانت نتيجة الصدقة. Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang orang yang bersedekah dari zaman Bani Israel dahulu, di mana ketika bersedekah hatinya sedang berzikir kepada Allah, maka Rasul memberikan hikayat. أخبرنا أن رجلا وجر في قلبه من سر ذكر الرغبة في الصدقة فأخذ يجمع مالا ليتصدق به سرا لا يراه أحد عسى أن ينال منزلة عند الله تعالى. Disebutkan, diriwayatkan bahwasanya ada seseorang yang gemar berzikir kepada Allah Ta'ala, dan pengaruh zikir membuat hatinya menjadi peduli untuk berderma dan bersedekah kepada orang lain, maka dia pun bertekad untuk bersedekah secara rahasia tanpa ada orang lain tahu. اجتمع له مال كثير فخرج في ظلمة الليل فأول من لاقاه في الطريق رماه له في وجهه ورجع حتى لا يعرفه أحد. Maka orang tersebut sudah mengumpulkan harta banyak, kemudian secara sembunyi-sembunyi malam-malam dia cari orang pertama yang dia jumpai, dia lihat, langsung dia lemparkan itu harta untuk sedekah, dan dia lari
agar tidak diketahui siapa yang memberikan derma itu. فصادف أن ذاك الذي استلمه كان رجل يسرق فأخذه، لكن أخبر أهل المدينة فأصبحوا يتحدثون في المدينة تصدق البارحة على سارق. Kebetulan yang menerima derma itu adalah seorang pencuri. Maka keesokan harinya rupanya pencuri itu dia cerita, tersebar berita di kota itu bahwasanya semalam ada pencuri yang memperoleh sedekah demikian banyak. فلما سمع تأثر واتهم نفسه وقال إني لم أصدق مع الله والمخلص لوجهه، فجمع مالا آخر ثم عمل مثل ذلك، رمى به في الليل في مع يد أول من لاقاه. Kemudian ketika dia mendengar berita itu, dia merasa ini kekurangan dari diri saya, mungkin saya tidak ada sidik, tidak ada kesungguhan kepada Allah, tidak ada keikhlasan. Ya sudah, dikumpulkan harta lagi sebanyak-banyaknya yang dia mampu. Kemudian dia lakukan sama seperti kejadian pertama. Begitu ada satu orang dia temui di jalan, langsung dia lempar sedekah itu, dia kabur lari agar sedekah itu tidak diketahui dari mana sumbernya. فصادف أن وقع في يد زانية وأصبح أهل المدينة يتحدثون تصدق البارحة على زانية. Maka keesokan harinya tersebar berita semalam ada seorang wanita pelacur yang mendapatkan sedekah uang banyak dari orang yang berderma. Maka berita ini didengar oleh orang itu. سمع فتأثر لكن قلبه ذاكر واتهم نفسه ثانيا وأخذ يجمع مالا حتى توفر فرمى به أيضا في الليل لأول إنسان لاقاه. Dia mendengar berita tersebut, hatinya itu merasa sedih dan dia menyangka bahwasanya ini mungkin karena saya kurang sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia mengatakan ini yang salah mungkin dari saya. Baiklah, dia kumpulkan harta sekali lagi lebih banyak lagi, dan begitu juga ketika berjumpa orang pertama dia lihat di tengah malam, langsung dia berikan dan dia kabur, dia lari. Wa idza bihi ghaniyun kabir min akbar aghniya'il balad waqa'a fi yadihi. Rupanya orang ketiga yang dia sedekahkan itu adalah seorang saudagar yang paling kaya di kota itu. Faqal Allahumma lakal hamd ala zalik wa ala zali wa ala ghani. Maka si penderma tadi dia berkata, ya Allah, segala puji syukur aku panjatkan kepada Engkau. Aku sudah bersedekah yang pertama kepada pencuri, yang kedua kepada pelacur, yang ketiga lagi aku bersedekah kepada orang yang kaya raya. فأوحى الله إلى نبي ذاك الزمان قل لفلان بن فلان إن الله قد قبل صدقتك وأعطاك فوق ثواب الصدقة أن السارق تاب ولك ثواب توبته وأن الزانية تابت وعفت ولك ثواب عفتها وأن الغني اعتبر فصار يتصدق بعد ذلك ولك ثواب صدقته. Maka Allah Subhanahu wa taala langsung mewahyukan kepada nabi yang ada di zaman tersebut, dan Allah taala katakan, wahai nabi, sampaikan kepada orang fulan bin fulan itu yang penderma itu bahwasanya Allah sudah menerima semua sedekahmu tiga-tiganya itu, dan Allah taala memberikan ganjaran lebih daripada yang lain, bahwasanya sesungguhnya orang pencuri yang pertama yang menerima sedekah dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan engkau pun mendapatkan pahala sedekah dan pahala taubat. Dan orang kedua pelacur, dia pun bertaubat dan berkelakuan baik, dan engkau pun juga mendapatkan pahala daripada taubat wanita itu. Dan yang ketiga, orang kaya tersebut adalah orang yang kikir dan dia mengambil pelajaran, dia bertaubat dan menjadi orang yang penderma, dan engkau mendapatkan pahala dari semua kebaikan yang mereka lakukan. وهكذا شأن الصادق مع الله تبارك وتعالى، وإنما يقع في المخالفة وفي الخروج عن الصراط المستقيم صاحب القلب الغافل عن ذكر الله، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Dan beginilah keadaan orang yang istiqamah dan orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang jauh daripada zikir, maka dia akan mengikuti hawa nafsunya dan akan terjeblos kepada jalan-jalan yang jauh yang tidak diridhai oleh Allah taala. Wa fi sahih aidan hadits akhar an thalathatin min bani Israil yubayyin lak hadha al-ma'na fi athar adh-dhikri ala suluk al-insan. Dan juga ada lagi hadis yang berkenaan orang yang tidak berzikir tadi itu. Ada 3 orang daripada Bani Israel yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW yang mereka jauh daripada zikir ini. Ini pun ada pelajaran dari Nabi Muhammad. Qala sallallahu alaihi wasallam kana fi Bani Israil 3 abras wa agra wa a'ma. Disebutkan bahwasanya
Di kalangan Bani Israel ada 3 orang. Yang satu itu adalah orang yang punya penyakit kulit yang demikian parah. Kemudian juga yang kedua itu orang yang punya penyakit di kepalanya demikian parah. Dan yang ketiga ada orang yang punya penyakit mata, dia buta.